gibi özgür, İzmir gibi başı dik olayım diye koymuşlar. Bir de hayatım Ege misallılık bir denizin kıyısında sürer gibi sürsün istemişler. Ama ben ne İzmir gibi başı dik, ne kordon gibi kalabalığım. Ben özgürlüğüyle meşhur bir şehirde kendi düşüncelerimin tutsağıyım. Şimdi o düşünceni bana da söylüyorsun. Hey, Bir bulut geçti gözümün önünden, görmedim sanma. Aramızda bir dünya var dedim. aramızda 4 rakam var dedim. Biz yan yana dizilmiş 4 rakamdan mı korkacağız? Geçmişim tortusu, göğsümde kaybederim korkusu. Ölsem bile üzmem seni. İzmir'in Ege'sine bulmuşum. Ben artık bir başıma yokmuşum. Ölmüşüm, dirilmişim, bir daha doğmuşum. Kalbim arsızca geçirmez yansalar hem yok. Taş ısınlar, kaç desinler, aşka çarem yok. İçimde bir şey kanıyor, keskin bir metal yarası sızlıyor yüzümde. Bir şey soluyor, aynı değil umudum, rengi kayboluyor. Kalbimde bir yerde bir orman yanıyor. Bıraktığın şarkılar sahipsiz susuyor. Şiirler hep dargın, dualar şifasız. Ömrüme mıhlanmış bir cümle. Kül olur kalbindeki zaman.